Säit laange Joren hu mer mat der Cetrel intensiv Kontakten um Niveau vun der CLC, fir engersäits mat hinnen zesummen d'Konditiounen ze schafen, déi eigentlech d'Commerçante brauchen oder gären hätten, an och fir de Suivi ze maachen op jäerlecher Basis oder heiansdo souguer an engem méi grousse oder méi klenge Rhythmus, fir alleguerten déi Neierungen, déi kommen, déi Applikatiounen, déi et um Marché ginn, déi och esou séier wéi méiglech kënnen z'integréieren hei zu Lëtzebuerg. Natierlech dann ëmmer à la sauce luxembourgeoise, dass se ugepasst sinn un d'Demande vun eise Commerçanten, mee awer och un d'Demande vun eise Clienten. Bon, an enger éischter Hinsicht natierlech, wann ech mat engem méi grousse Grupp schaffen, do si méi Ressourcen do, do si méi Developpementer méiglech, déi och le cas échéant kënne fir de Lëtzebuerger Handel interessant sinn. Natierlech erwaarde mer eis och op der anerer Säit, dass déi Relatiounen, déi mer iwwert déi leschte Joerzéngte mat Cetrel haten, dass mer déi och am Kontext vun enger neier Struktur oder engem neien Actionnariat kënne esou weiderféieren.